kal pasal pa kan um in hlah. Chin miphun cu zeizong vialte a tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Atu zong na sung lai, tu lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo vampire bantuk in a kan that cuahmah tu kan in zoh sawh lai lo na tu bang na zun lai Rungtlang hringmi pasal pasal ṭha kan hung hlah. Chin miphun cu zeizong vialte an tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Minung si ko nain minung lungput ngei lo vampire bantukin a kan that cuahmah tu kan in zong sung lai lo na tu bang na sung lai Rungtlang hringmi na sal pasal ṭha kan um hlah. Chin miphun cu zeizong vialte an tuah khotu Bawipa a zummi kan si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Na duh zong na sung lai, duh lo zong na sung lai, teinak cu kan ta a si. Hello, dawtmi unau hna, nan dam cio hna maw? Tuzan Friday, US Eastern Time kan ti lai cu te, New York Time zong ti khawh a si. Pariat le cheu si tu hi. Rungtlang au thawng in kan rak lang ṭhan cang. Kan i lawm tuk. Hmasa bik ah lawmnak ka chim. Atu i live kan zohmi hi minung 200 deng mah nan vun kai manh kan i lawm taktak si timi te kha hmasa bik ah lawmnak vun chim ka duh. I kan thanh lengmang tawn bantukin Friday zan le zarhpini zan hi Hakha au thawng kan rak au peng lai timi te kha vun chim ka duh. I atu zan i nan vun hmuhmi hna hi mithar an si. Rungtlang au thawng ah kan sawm bal rih hna lomi mithar rak lang bal lomi an si timi te kha vun chim ka duh i kannih hi ka hin Rungtlang au thawng hin aa nolh lomi paoh cu first night kan ti le ti hmasa bik ahcun introduce mah le mah theihternak kha tling deuh tein aa rak ṭhumi hna kha kan sawm tawn hna i tuzan ah hin hika hin kan u Zotum Hmung a si ah Momoin an si ah khan zaangfahnak tein atu hi nan hmuhmi hna an zohmi hna hi nan i thei bal rih lomi aa thei bal rih lomi an si ti bantuk lungput te khan a kan zohpiak lai i theihternak kha tling tein i tuahpiak ding ka vun sawm hna lai i tu cu kan u Tum Hmung U Zo Tum Hmung kha theihternak vun i tuah ding in ka vun in sawm ta ka lawm. Atu zan bantukin caanṭha kan hmuh caah Pathian sinah lawmhnak bia chim hmasa ka duh. Keimah ka min cu Zo Tum Hmung ka si i atu Maryland Ellicott City ah khua a sa liomi ka si. Cun Chin Association of Maryland kan ti zatlang bu kan ngei i cuka ahcun Executive Director ṭuan liomi ka si. Kaa lawm. Siseh kan lawm tuk atu cu mamawi kha ka vun sawm ve lai i mamawi kha si khawh ahcun Laitlang na rak umnak hei ti bantuk cun atu na umnak si a te mah ti zong kha na kan chim piak khawh se nangmah kan sawm. Keimah le keimah theihternak ka vun ngeih hlan deuh te ah tuzan bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik a min ka thangṭhat i cun ṭuanvo ngeitu Rungtlang Au Thawng i ṭuanvo a ngeitu upa pawl tu bantuk in kan ram caah keimah le ka santlaihnak in i tel kho ding in nan ka sawm ve caah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha hmasa bik ah van chim ka duh i keimah ka min zapi hi Venus Partin Mawi ka si. I, Va ka nei. Fa pathum ka nei. Fapa pahnih le fanu pakhat ka ngei. I Laitlang i ka chuahkehnak hi ka pa hi Dongva si. I ka nu hi Buanlung si i keimah cu Hakha ka chuak i kan ngakchia tein Hakha ṭhang ka si i atu hi USA Indianapolis ah khua kan sa. Ka lawm. Si, kan lawm tuk. Tling taktak in na pa khua na nu khua he theihtan na vun kan tuah i ka lawm tuk. Phun dang te vun ruat hlah law nangmah tah khuazei khua ka si tiah dah na ti vun ka vun ka chim. Ka vun chim bak ahcun tu hi ka nu lei khua he ka pa lei khua he Senthang lei he Halkha lei he ṭhua ding lawng te si. Keimah nih cun aw Halkha chuak Halkha ṭhang ka si i Laimi ka si tiah kaa ti. Kan i lawm kan i lawm. Kan si dih ko kan ti lai cu te kan i lawm tuk. E tuzan hi bantuk in an caan sung kan ti lai America ram ahcun theih cio mi si. Caan hi sunglawi taktak. Pumpak rian a si ahcun community rian a si ah dangdang rian tampi aa neimi cio nan si. Caan Hakha Rungtlang au thong ah caan an rak pek caan an pahnih chung ka lawm tuk timi kha vun tenh tan vun tenh ṭhan ta kha ka vun duh kan i lawm tuk i tuzan bia kan i ruah ding hi tluang tein kan i ruah hna lai nuam tein te zalong tein kan i ruah hna lai i zei kan ti lai khi news company professional news company ti bantuk pi khi si lo te khan family bantuk in Hakha CDF a dirkamtu hna kan nau le zei kan ti lai khi zarh fatin te kha minung timi cu rawl zong zingzan ei ho bantuk khan kan mipi hna sinah khi theihternak philhlonak kan ti lai ma remind i tuah lengmang kha kan nih kan target cu si number one ah cun tu tiang ah hin atu lawng pe rungtlau thong le nau ka theih ko cu timi an um ve lengmang phaisa thawhnak hmanh kha thei lomi an rak um ti bantuk kha si peng ti khan atu bantuk in ngan i sia zarhpi ni sia kan rak tuah lengmang mi si timi te zong kha vun sap than ta ka duh i pu zakan tala pu ka vun ti pa ka u ka vun ti pa te phun dang ruat la vun ka ngai thiam lo kan u kha Hakha he pehtlai in connection na ngei bal ma timi ti kha Hakha hna siang na rak kai bal ma hei ti bantuk zei kan ti lai Hakha khua he ti Hakha tuzan cu Hakha kong he pehtlai deuh in a thil tuahmi si takin Hakha hna siang ta na rak kai bal ve ma Hakha hna na rak um bal ma khua na sa bal ma timi te kha a hramthok tiah vun in hal ka duh i vun kan chim kho hnga ma? A kan sawmtu U Siang Kung siseh, cun Reverend Danny Bawi Thawng nan cung ka lawm. Rungtlang hi ka zoh pah lengmang nan min hrimhrim hi Rungtlang ti si tikah khan a ṭha ngaingai. I kei hi Hakha khua ka sa bal lo. Cun Hakha zong ah hin sian ka kai bal lo, Thlantlang zong sian ka kai bal lo. Kei hi Kachin ram ah ṭhangmi ka si. Ka lawm. Seta seta Kachin ram ah ṭhangmi bak na rak si. Si a ngaitu hna zong nih ma cu theihtlai ngai ti si. Si a ruang tampi ah tawinak in hlan lio cun state dangdang ah rak kalmi cu cozah vuanṭhan i ti bantuk Pathian rianṭuantu deuh hi state dangdang ah cu rak kal cio si te kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. I mamawi hi tah tuzan hi nangmah le keimah zong hi voi khat na i hmuhnak si ko ca khan te. Tuzan hi solo sa ding in a hmasa bik ah kan sawmmi na si. Cun biaruahnak tete zong kha nangmah nih a herh na ti nak khan cun kan i ruah pah lai i na hlasak zong khi ka thei bal lo i ka ngaih ngai i hla kong he pehtlai in zei bantuk tiang in dah naa tel a sang tiang man a sak Khrihfabu tiang man a sak mioh ne sit man a sak hi ti bantuk tete te hla kong he pehtlai in te chim awk biaruah awk te kha hla na vun sak hlan dah vun kan chim kho ta lo ka vun duh ngai. Hla hi nangmah cu na vun ka hal i ka lawm siang. Hla hi ka ngakchiat tein Sunday school ka kai lio tein hin ka rak sa cang. Zion ah khin aw Hakha Thang Zion Khrihfabu kan si i kan ngakchiat tein Sunday school ah khin tu ka hawi ni ni khi Ngun Len Sung hei ti bantuk cun ka hin nan hngalh bikmi cu aa ṭa. Mah pawl he khin Sunday school lio te khan ka sa. Cun la tlawmpal kan vun nungak deuh ka ti lai cu. Mah ah khan atu CACC Triennial hei ti bantuk civui tam ngai khi mu Laitlang cu. Mah bantuk tete zong khan Thawng Bawi te, atu Bil Sung te, ti bantuk zong khin khuate kip ah khan kan rak kal hna. Cun khan ka sa cun tanghra ka on dih in khan Rangoon ah Reverend Cuai Sang te sianginn ah khan Bible siang ka kai i mah ah khan biatak tein ka sa. Music group te zong kha kan ngei cun upa herh Laimi nih kan i ngeihchunmi tleicia sia herh lian hlaphuah thiam herh lian kutritnak in ka saya taktak zong si cun ka u bantuk zong si amah kutritnak thawng tein album zong kha ka rak i chuah i tu hika US ka phak hnu va ka ngeih hnu ti lai cu va ka ngeih hnu 2016 ah khan 2016 sorry 18 ah khan keimah pumpak tein ka aupi lai timi gospel album pakhat kaa chuah. Si. Si tak na lawm tuk. Mah 2016 in naa chuahmi cu America naa chuahmi bak sang tak au. Si America ah va ka ngeih hnu ka fapa upabik a chuah hnu hi si. Na si tak kan lawm tak tak. Mah cu ta mah naa chuahmi hla cu YouTube te bantuk ah naa chiahmi um ma vun kawl awk ngeih awk um ma? A um a zapi te hin ka chia lo. Hawikom ṭha Jesuh timi kha zapi nih cun an theih deuh sak zong an sak pah lengmang kan nau le tete nih mah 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 kha si cun kan caan timi kum thar hla cun caan ṭha um ti lai lo hei ti bantuk fung fung li fung nga hrawng cu YouTube ah ka chiah ko. Kan lawm taktak si. A hleice in America ram i hlachuah timi a fawi bak lomi si. Zapi nih nan thei theng lai lo. Keimah hi music le video te bantuk ka wat na mi si. Fawi si la zapi nih album le chuah cang la har taktak mi si America ram ah ti. Kan i lawm tuk timi kha chim ka duh hmai lei zong ah rak kan zuam piak rih ko. E tu cu si keimah pumpak hrimhrim khan na aw vun theih ding ka ngaih ngai ngai i fungkhat hmasa kan tele cu fungkhat nak sak piak ding khan ka vun in sawm kan i lawm. E atu ka sak dingmi hla te hi Lairam par dawh ti si lai. Lairam par dawh Khuaitizu tlan in fingtlang ṭang bawitu leng val hna. Lai tuanbia dawh an ṭial cang. Nang le kei kan chan naa dawh khun in ṭial ding kan si. Pupa kan i zulh in lai tuanbia petu ah zingnu nih nang le kei Lairam ah kan simter. Kan ram iang ngeiter tu chak hlei ding tiva ruang sen ring tlang sang par nan sinak nun hi nan phannak hmun kip le ram kip ah thil hin lo tein Lairam dawtertu par nan si. Kan zahpi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam nih ro bia an cah. Ngai hngaltertu ngam lo chun chang ka hun do bang kan chan ni Lairam par do Kilkamtu ah Lai lungput le zungtla kan sinak. Kan Lairam lilen ṭihphengtu pasal ṭha. Bawipa nih Lairam ca rian khinmi kan si. Kan ram iang ngeitertu thawk hlei ding diva ruang san ring tlang sang par nan sinak nun hi nan phannak hmun kip le ram kip ah thil hin lo tein Lairam dawtertu par nan si. Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam nih ro bia an ca. Lairam dirtu tungtlang pupa hna. Ṭhangthar seino ṭuan caan a cu cang. Maw Lairam iang ngeitertu pardo miphun rim muitertu dingah kan zapi Lairam kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam nih ro bia an ca. Lairam par dawh tlantu Lai hrin semnak kan Lai hritannak parter ding ah Lairam nih ro bia an ca. Lawm to bek tiak tau se chung thu mi tal ne zapi ai oi lawm tak tak. Hello. Se Lai ram hla ram hla hi tu hi rung tang thong kan au nak vun sa pa vi ngai na sak mi theng theng he men sa ri lo. Ka thei bal mi chu ko na ti khan ka tlai ka ke a bia ka vun thiam lo e. E kan lawm. Mumu Van Dawt Cin nih khan Malaysia an rak ton lio ah khan rak sak mi si ka uar ngai mi hla si. Asala ka thei chu ka thei bal ka ti sinatin tu tiang hen ho man rak kan sak piak bal rih lo. Phundang te se tu lio e ram hla hen sak mi a thuat pa peng mi khe se zapi hi phundang te na vun thim khawh ca kan lawm tuk timi kha vun chim ka duh kan lawm tak tak se. E a kan zohtu le tuzan i biar kan ngai mi hna lungsau tein tuzan cu kan zoh ko timi te kha vun chim ka duh. Hika hin Pu Zo Tum Hung nih tuzan bia kan ruah ding topic is interest ngai ding lawng te si. Atu lio ah hot issue si VOA zong nih an hal mi si nai tiah interview zong tuah mi si kan u he. Ye tha te khe lungsau te kan zoh ko timi te kha karlak vun chim ka duh cun hi bantukin mi tampi hika hin comment ah khan mi a kan zohtu kan um lo timi hna nan um keimah ka screen ah hin live a kan zohmi nan um i zali zali hrawng nan si tunai tu hi se zali deng kan si timi te kan chim ka duh tampi na kan zoh na kan ngai kan lawm tuk hi bantukin tampi nih a kan zoh kho ding in ṭuanvo kan lak piak mi CCN cungah lawmnak chim lo in kum kho lo kan live tin te ka chim hau cun kan naupa leng cung tlang cung zong kan i lawm cun The Chin Post cung zong kan i lawm timi te kha chim ka duh cun Hakha kanmah Hakha CDF page zong ah khan kan tar ṭhiamṭhiam cun personal tete zong in kan Facebook kan share timi te kha vun chim ka duh kan i lawm tuk i kan u Zo Tung mu ka pakhat te warm up ca khan hal kan duh mi um mi ma cu zei si kan ti ahcun tu lio he pengtlang cio khan CDF hi dir a si zei kan tala pengtlang tam tuk hlei sarih hlei riat pakul reng lo khan dir si tikah Hakha hi khualipi le situng a pengtlang cio in dir si tikah Hakha le ralkap hi 90% cu Hakha le um fawn mati si ti khin zeitin nangmah pumpak na ruah ta chunnak ah kan hnu zarh le zarh chinnak ah Vaurawng le hin a Hakha khulpi hi cu a biapi mi si pengtlang dak nang in a hlei na biapi khun mi a si ti an ti ma kha zarh hnih chung tlang kan ap piak i ting hnih le sawmruk kha a kan hmuh piak. E nangmah nih hin ta pengtlang dangdang nih hin ta kan hnulei zong ka chim cang i phundang zong ka ruah lai ti zong ka vun phang ngai a ka ngaitu pawl nih Zophei lawng nih hin a thong hra hrawng hi a rak kan bawmh bal. I kei chim duhmi cu pengtlang hi ta i tel cio hna sila Hakha CDF in a ṭha ma si lo le nangmah na duhnak sawh kha kan halmi si te. Kanmah Hakha vial CDF supporter vial hin man kan cawl ko lai timi te nangmah hmuhnak te vun kan share kho law ka vun i lawm ngai lai. Hakha cu kan thinlungpi kan ruahnak zeizong vialte umnak hmun a si. Zeicahtiah kan khualipi a si. Cucaah cun Hakha CDF ah hin i tel khawhnak lam kip in i tel ding a si tiah ka ruat. Cun Hakha cu kan runven awk hrimhrim a si. Khuadang zong cu kan runven awk cu si ve ko nain Hakha hrimhrim cu biatak deuh in kan dirkamh a hau tiah ka ruat. Cun amah belte CDF a pengtlang um timi belte hi cu kei cun hitin ka ruat, a ṭha tiah ka ruat. Pakhatnak cu a pengtlang i kan um kan ti tikah hin division of labor mirang holh hmang ko usih rian i phawt kha a si. I Thantlang peng nih a ngei ko, Mara nih a ngei ko, Zophei nih a ngei. Cu ve bantukin a pengtlang i an ngei cio tikah rian i phawt kha a si i cun CDF ti bantuk hriamtlai ding luh tikah hin atu bantukin a pengtlang ah a kal tikah khi luh ding kha a foi deuh tiah ka ruat. Cun a dang pakhat cu ramleng ummi zong nih hin ramchung mi zong nih thazaang pek tikah khan thazaang kha um deuh tiah ka zum fawn. Cucaah cun atu bantuk i Min Aung Hlaing bak thlongh a herh lio caan ah hin a biapi bikmi cu ralkap thazaang kha ṭhawnter i tamter kha mah kha kha a biapi tuk. I amah belte Hakha kan lak lai, Thantlang kan lak lai kha bantuk a si ah khan cun kei ka zumhnak ah cun pakhat le pakhat an i bawm ko lai tiah ka zum. Vei Zophei nih Zophei ram ca lawnglawng a ti hrim lai ka zum lo. Cu ve bantukin Mara siseh, Bual peng siseh, anmah peng le tlang ca lawnglawng kha an ṭuan lai ka zum lo. Zeicahtiah atu i a ṭuanmi hna hi kan fale cathiam khuaruat kho lawng te kha an si i mi Aung Hlaing kan doh, ralkap kan doh, kan doh tikah hin a pengtlang kan um tikah rian kan i phaw si. Khan hnawh tik zongah kan i phaw hna hmunkhat te ah saka thiam hna an ṭhu lo, chaklei ṭhumi an um, a laifang ah ṭhumi an um. Pumpuluk chui zong cu ti ṭhiamṭhiam si ko. A hmaikal an um, a laifang a um i an um i a hnulei ah ummi zong an um. Khatakhin ruah ding a si i atu ah Hakha CDF zong a ṭhawng ngaingai i a ṭhawng chin lengmang i kaa lawm ngai. Siseh kan i lawm tuk. A hlei khun in atu lio te hi nihin ah ti ko ning law tu kanmah lei zingka kan ti le cu te hin Laitlang ah biatak tein atu he kan nau le he an i kap cuahmah lio timi te kha a zohtu cheukhat cu nan thei lai cheukhat cu nan thei lem lai lo. I atu nai zong kan u Zotum ka vun halmi zawn ah khan a vun i pehpah ca khan tahchunhnak ah Zokhua lei Zokhua thlang Zokhua lam lei kan kaw lam lei kha hmun khat ah nihin an i kap minung ralkap 50 hrawng kal hnik i khan rak kah hna an rak kir cun Loklung le Sakta lei kha minung 50 hrawng kal ve mah kha kan nau le nan rak kah hna an kir cun Thantlang lei kha ti mit lei tu kha maka lei kha cu Thantlang zong an um kho Zophei zong an um kho i an bawmh hna le an kal ve an rak kir ve timi te kha hmun thum bak in tu he Hakha hin kan fa kan nau le kan ralkap CDF hna nih khan ralkap leng chuah timi in kham cuahmah hna timi te kha vun chim ka duh i thlacam bawm hna usih. Kan hriamnam aa thlau zapi theih si kan kuan le kan zen kan ngeihmi kha zapi theih si thlacamnak he kan phial hau atu hi na kap cuahmah timi te kha karlak vun ten ka duh mi si i kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh. A karlak ah kan chairman pa update na vun duh mi ma nang chikhat te. Usiang kei update tlawmte ka van tuah ve ta lai i lunglawmhnak tampi ka ngei. Tuzan ah kan Chin miphun ah teima tein rian a kan ṭuanpiak zungzaltu hika hmun ah kan U Kima pa Pu Zo Tung Hmung siseh cun kanmah Laimi lakah biatak tein hlasaknak Fashion designer zong ti auh khawhmi Juju nu zong na van kan telpi caah khan tampi lawmhnak ka ngei. pumpak in an thawhmi tete kha cu hika hmun ah comment le cun tlang kan au fatin te kha kan van langhter lengmang na tein caan karlak te ah kan rak au tawn lomi cu local committee kan dir i local committee nih thazaang kan chuahmi tete hna pawl kha kan van langhter tawn lo. Cucaah tuzaan ah local committee nih thazaang kan chuahmi hna chung in tlawmte van langhter ka duh i tu thla March thla chungah Florida local committee nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar thongli thazaang nan chuahmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei timi kha pakhatnak bik ah van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah kan chim cang nain van nolh ṭhan ka duhmi cu March thla chungah GSRC Global Senthang Relief Committee Senthang nih dollar 3500 thazaang na kan chuahpiakmi cungah kan i lawm tuk timi te zong kha hika hmun in van langhter ṭhan ka van duh fawn. Cun a pathumnak ah Lansing, Michigan i ummi kan Chin miphun unau hna nih dollar 780 CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah thazaang na kan chuahpiakmi cungah kan i lawm tuk timi zong kha van langhter ka duh. Cun Colorado lei in Colorado Local Committee nih dollar 500 thazaang nan chuahmi cung zongah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te kha van chim ka duh. Cun Alian Pu Cung Lian Thang le a hawile hna nih dollar 3500 CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah thazaang nan chuahmi cung zongah kan i lawm tuk timi te zong kha van chim ṭhan ka duh. Cun Eastern Area Local Committee hna nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah ṭhawng ngai in thazaang na kan chuahpiak zungzal. Tu thla zong ah khan atu ah dollar 5000 thazaang na rak kan chuahpiakmi kan hmuh tikah nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van thanh chih ka duh. Cun Pu Run Za Thang nih tawlrelmi Amarillo, Texas i ummi local committee zong nih tu thla ṭhiamṭhiam ah dollar 3200 thazaang na rak kan chuahpiakmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi zong kha hika hmun te ah van chim van langhter ka duh. Cun Dallas area i a ummi ah hin Dallas local committee hi pahnih pathum kan ngei i Henry tawlrelnak in kan kal cuahmahmi Dallas area local committee nih tu thla March thla chung lawnglawng ah dollar 5000 thazaang na van kan chuahpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk. Henry siseh cun Henry sinah Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah thazaang a chuahmi kan hawile hna nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei timi te zong kha van chim ka duh. Cun a donghnak bik ah van chim ka duh rihmi cu Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah thinlung ruahnak thazaang he thazaang a rak kan chuahpiakmi Hakha Khuathar USA zong nih dollar 5000 reng lo March thla chungah thazaang na rak kan chuahpiakmi kan hmuh tikah kan i lawm tuk hringhran timi kha hika hmun in van chim van langhter ka duh i tu thla chungah local committee in siseh pumpak in seh chungkhar in seh thazaang a rak chuahtu kan hawi kan kom nan dihlak cungah Bawipa tu nih nan ṭuan nan kawhawlnak le nan khuasaknak ah a biakam bantukin thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha tuzan ah a tawinak tein van langhter ka duh i Canada lei in thazaang a kan chuahpiakmi tete zong um caah a hnu deuh ah kan rak thanh ṭhan te lai. Tampi ka lawm u siang. Siseh kan lawm kan lawm si. Local in tampi nidang zong makha tu chairman pa vun than mi kha hmai le zong kha makha rak thanh khawh lama kan i zuam lai. Local cawlcanghnak te kha local kip in nan cawlcang hi bantuk local kip nih regular tein te bill pek bang bill pek bantuk tein nan rak pek ca khan hi ni tiang ni kum khat Pathian thawng in kum khat hi kan nau le zei kan tala hi bantuk dirhmun phakmi hi si timi te keimah zong vun chap ka duhmi si dai thlang lo tein a kan zohmi lakah bill pek in a pe rih lomi nan um ah khan cun atu kan bia na ngaih hnu hin cun a bill pek bantukin zei kan tala lisa nan rak i chiah hau timi te kha remind ka van tuah ve hna. Kan lawm tuk. Siseh i biahalnak kha kan vun kal lai i hika hin kan u Pu Zo Tum mung hi a tampi nih cun an theih lai i mino deuh cheukhat zong a thei lomi zong khan an rak um ve kho hoi. Tuzan i amah ka sawmnak sullam hi ani hi ram ca Laimi ca biatak te hnulei caan ah aa pemi si timi te kha vun nawl ṭhan ka duh. America hlan lio cu mi tlawm te pali panga lawng nih rak phak lio hin kuam lei in Laimi tampi an rak i tap lio ah a rak thurmi hna an si. Tawinak cu kan ti lai ti Pathian nih a rak hmanmi Laimi aiawh in a rak hmanmi si caah hin ani hi Laimi ah hin tuanbia hin philh philh awk a ṭha lomi si. Cun Malaysia refugee kong pehtlai he zei kan ti lai a hmasa bik kan ti lai a hnu ah khan cun nikum Atu tiang hin cu holh le thei ti bantuk le rianṭuanmi kha tampi nan um cang i sinatein a hlan lio hohmanh rak um hlan in a rak phan hmasa mi a rak kal hmasa mi a rak tawlrel hmasa mi si timi te kha vun nawl ṭhan ka duh i mah ruangah cun a si lai dah ka ti. Hakha khan kan u Zotung ka nangmah lei kha biahalnak vun pe vun lu ka duhmi cu Hakha High School kha ka rak kai ve nak si hlan lio hin tang ruk tang sarih ka rak kai ve nak si cun a hnu ah khan high school zong ka kai i Hakha High School pawng bak khan Pu Zo Tum Hmung lam tiah an pek timi ti kha ka rak rel bal i online khan mah kha biahmaan si maw zeitindah an i tuah piak ning si na thinlung ah tah zeitin um timi ti kha kan i ton lio a si za khan ka vun in hal mah ti kha li awk tha le ma. Khi bantuk rianṭuan ruangah laksawng pek ti bantuk cun lam lam cungah mintar ti bantuk khi ka thinlung ah um bal lo. Cun ka ruahnak zong ah khin a um bal lo. Mah thawngpang kha a hnu ah khan ka theih i cucu a si ko. I Hakha khuanu khuapa, Hakha ummi khuasami hna nih an ka dawt caah a si. Na aw kan thei ti lo hi. Siseh kan i lawm kan i lawm. Keimah zong keimah pumpak zong ka rak i lawm timi te kha vun chim ka duh i na re theihnak kha pumpak in hohmanh nih i cham le i cham khawhmi zong si lo cun nangmah zong nih naa timhmi si lo sinain bantuk tein recognition kan ti lai cu te mah le an tuah khawhmi tein philh lonak nih tuah piakmi si keimah zong nih Hakha khuanu khuapa na rianṭuantu hna kha an cungah kaa lawm ngai timi te zong kha tuzaan ah khan chance kan nei lo vun chim ka duhmi si kan lawm taktak. I biahalnak lei ah vun kal ko seh tuzaan i kan i zei kan ti lai kan main topic bantuk deng bantuk a simi ahcun nizan ti ni ah khan na page ah khan na vun tar kan hnu zarh masin na vun tar pakhat cun a hnu ah khan na vun peh ṭhanmi tu lio US cozah pi nih Kawlram ca bawmhnak 130 million 136 a bawmh timi kong he pehtlai khan nizan i VOA zong interview ti zong keimah pumpak cu tawite ka ngai sina te tampi ngai lo min um lai mah kong he pehtlai khan tutan budget an thlakmi kong he pehtlai khan aho nih dah mah bawmhnak hi a ti na co lai aho ku dah dah phak lai Cun kannih Laimi hi bawmh cu a duh bakmi, bawmh or vemi cu kan si hna i Laimi kanmah kuttang hna, kanmah Kawl hei ti ko ning te Laimi sinah Chinmi sinah dah phan kho ding um ve ma? Hei ti bantuk a sawk phun na man si lai si lo le rianṭuantu nih anmah cozah nih an theihmi sin man hei kuat te lai ti bantuk mah hei pehtlai in ti zapi sinah theih awk ṭhami theihtlei vialte kha rak kan chim kho le kan i lawm ngai ko hnga. Nizan tini i VOA ka chimmi kha anmah VOA nih khan an vun ka hal i a toi khawh chung kha ka chim. I atutan i million US dollar 136 bawmhnak hi nidang he aa lo lo. Nidang he aa lo lo ka ti tikah hihi US i fiscal year kum 2002 US acozah cozah rel kum kum 2002 caah US acozah nih hin budget ti khan suai. I cu a tlaitu cu Senate le House ah khin Appropriations Committee an ti. House ah nih a pass, Senate nih a pass mah hnu ah khan ni 15 ni nizan ti ni ah khan President Biden nih khan min a thut. Cucaah atutan in bawmhnak hi US i acozah pi budget chungah khan an telmi kha si. I atu hrawng kan thei lengmang mi Burma Act of 2021 ah million 220 bawmh ding tiah an timi kha aa khat lo. Cozah i a budget chungpi ah khan an kan telmi kha si. Na ka halmi kha pahnih pathum kha si kaw ka vun hrelhmi um kho um kho um si ahcun zaangfahnak in vun ka hal ṭhan te law. Siseh siseh. Oh, atu tan i an kan bawmhmi hi Kawlram pumpi caah hin million 136 a si tikah khan kan i lawm ngaingai US cozah nih a kan bawmh tikah amah belte a tlawm deuh tiah ka ti. Zeicahtiah nikum i an bawmh an kan bawmhmi 2021 cozah kum ah khan million i 434 renglo khan kan bawmh. Mah kha si i cun UN nih khin million hi 800 lengpi kha herh lai ti kha an ti. Cu lio i 136 cu ah vei ah a tlawm deuh ko lo maw ti kha kan i an kan bawm i nan kan bawm i a tlawm tuk ti kha le aa dawh lo ngai fawn i amah pakhat na ka hal i kha vei kanmah Chin caah aa tel maw? Si, aa tel. Chin ca zong aa tel mu. Cun a dang tlangcungmi Karen Kaya pawl ca zong ah khan aa tel dih pakhat. Cun tutan i a biapi ngaingaimi cu NUG kha National Unity Government kha mah kha bawmhnak aa tel. Mah lawnglawng khi si lo. CRPH an timi Hluttaw zong kha aa tel i cun a biapi ngaingaimi pakhat um rihmi cu vei i consultative pawl kha zong kha aa tel. A biapi ngaimi pakhat cu CDM movement an timi civil disobedience movement pi ca zong khan aa tel. Cun humanitarian assistance an ti refugee le IDP pawl bawmhnak zong khan aa tel. Cun mah mah i lak i a biapi ngaimi pakhat cu atu i ethnic armed organization an timi hriam a tlaimi hna ca zong ah a tel. Amah belte an timi cu meithal cawknak ah a si lai lo ti kha si. Politics an tuahnak maw, zung rian an tuannak ah maw, kha vialte kha bawmh an si lai an ti tikah khan kha bantuk khi meithal a tlaimi kha kha bantuk ka bawmh hna lai ti kha ka theih khawh tawk ah khan cun a um lo. Hi pakhatnak si dawn si. Cun a dang pakhat cu politics le biafang a biapi ngaingaimi US cozah nih a hmanmi zei dah si Federal Union dirhnak caah a ti rih. I Burma Act of 2021 ah khan federal timi biafang aa tel lo caah federal timi biafang aa tel awk si ti zong kha kan aupi lengmang mi si. Cucaah cun a phaisa cu 136 million cu vei ah a tlawm kan hei ti sinain vei meithal a tlaimi hna kha zeitluk in dah US nih a kan siaherh NGT zong kha zeitluk in dah a siaherh NGT pi kha a pawm recognition pi kha a tuah rih lo nain khi atu bantukin bawmhnak ka pek lai timi kha cu Washington DC thinlung chungah khan NUG um, cun i member of parliament pawl um, cun atu i EAOs pawl zong um i CDM pawl zong khan um ti kha kha a fiangmi cu a si. Cun a dang pakhat na ka halmi kha zei si kha? Si atu tahchunhnak ah Laimi dirhmun te kanmah nih tah bawmhnak cu zeitin dah kan lak khawh ve ning si hnga timi Oh. Anmah nih mah an phawt lai si lo le kanmah nih va sawk te hna va ṭha lai ma ti bantuk te kha. Uh, fiang tein ka thei lo. E amah i vei i uh, atu bawmhnak kong i uh, Act pi ah khan cun ni 60 chungah hin Secretary of State nih USAID administration an i ruah hna lai i zeitindah an kalpi lai timi kha an, an chim te lai ti kha si. Cucaah cun tu hi uh, Congressman pawl he khi bantuk le a tlaitu khi appropriations committee si kaw. Atu kanmah Maryland na theih ko lai uh, uh, vei ah Pu Siang Kung vei kanmah i Senator Chris Van Hollen khi appropriation committee ah a tel. Cun nangmah na umnak khua le keimah ka umnak khua i Congressman uh, Rupas Barka zong khi aa tel. I anmah zong hi cun tu hi uh, chon ding ah khan uh, appointment kha kan lak cang. E cucaah cun a biapi ngaimi cu uh, mah nih hin sok a hau men lai. Cucaah cun kannih US ah cu fangkhat hmanh kan pe lai lo. Ram chung ummi nih khan tahchunhnak ah IDPs le khua a khangmi hna caah khan zeitindah ti kha kha USAID cu zung cu nan theih bantuk Rangoon i tan zung um ko. Cun US nih a hmanmi hna UN agency hna an um. Cun international uh, NGOs pawl zong kha an um i an vikvak a ṭhat deuh caah hnga. Cun pakhat pakhat biapi ngai mi cu zei um rih ti si ahcun ka vun philh deng. Cross border aid ti a si. Cucu ramri bak kha tan in pek khawh a si. Ti khi ramri bak kha lonh in mu peknak la um ti kha si. Zeicahtiah Kha bantuk khi lam an ser tikah khi an timi cu atu i Min Aung Hlaing kut ah fangkhat ah phan lai lo an ti fawn tikah khi mah khi ka ṭha ngaingai. I a biapi mi tu cu Thailand lei kong lawnglawng khan chim i kanmah India lei kong khan chim lo. Kannih nih kan duh bikmi cu Mizoram kaltlang in hi atu hi Ṭio tiva ral khi va kal kho seh, Champhai lei zong va kal seh law mah kha kha ralkap nawl nawlnak kuttang pakhat ah phak lo i kanmah kut ah khan cross border kha India lei zong ah khan lut kho ve selaw ti kha kanmah Chin miphun nih cun kan aupi rih cu hau. Siseh, kan i lawm taktak se ma cu se na vun chim ahcun keimah cu ka thin ha vun phang pah cang mi 60 cu limit ngai ngai ma cu zuan hnawh zok zok hau ding phun si. Nangmah zong hi ka lam nai um mi na si tikah zei kan ti lai na timh ciami zong tampi um ko lai na tin share ngai tin na kan zuam piak hau timi zong keimah pumpak zong nawl kan duh. Million 136 khi a se ni dang in a vun chim ni kum lei zali reng lo he vun ta cun a tlawm mi lo sinatin kum dang in bawmh mi kha va kal nak kan thei hna lo. Tu kum cu tahchunhnak ah tahchunhnak ah tu kum ahcun ethnic group hei ti ko usih law seven state kan hei um ko i state pakhat ah million 10 cio in phawt hmanh ah a tam tuk cang. Cun NUG ca khan va uak deuh in va phawt zong ah khan zeimawzat cio a kan cheuh thiam ahcun a ṭhahnem ngai lai tiah keimah pumpak cu ka hmuh. I zei kan ti lai atu i CNF le CNA kum khat fundraise an tuahmi chuakmi khi zapi theih si ko te. Kha bantuk fund le kanmah pumpak tete hi bantukin Kawlmi he pehtlai vun ta chun tam ṭhiamṭhiam tiah keimah pumpak cu ka hmuh. I a si khawh chung nangmah tu kha cu hlan vialte zong a re thei tawn mi na si ko bu ah a hleice in Rungtlang aa thong Hakha dirhmun in keimah pumpak zong nih bom kan halmi cu a si khawh chung in kan cawlpiak ko timi te kha vun nawl kan duhmi si. Oh, pakhat vun fianter rih ka duhmi cu na bia karlak ah vun lut ko ning law. Tha tha. Vei ah funghreu kong ko ah kanmah kha kan biapi. Cun atu i nizan ti ni te zong ah meeting kan ṭhu lengmang i cuka zong ah uanthlar ngai ka chimmi cu Hakha kha si. Hakha i CDM pawl hi data ka theih khawh tawk a si ahcun 90% a cunglei bak kha an si. Oh. Cun CDF zong hi cu ta ṭhiamṭhiam. Ni thaizing ah meeting kan ngei i an min tu cu ka chim lai lo. US ah Ivy League University ah aa tel vemi nih ah CDF an cawlcangh ning cu a ṭha tuk hringhran ee ti khan email a rak ka kuat. Kanmah ram chungah kanmah kut le ke in biatak te kan cawl lai. Biatak te kan doh lai. Kha lawnglawng ah khan ramdang bawmhnak timi khi cu a tam deuh a ra ding kha a si. Zotu usih nihin ah Ukraine kong ah US nih biatak tein interest caah a si. Russia Putin kha a sual tuk ca zong a si. Amah nakin a biapi deuhmi cu Ukraine president nih lungput Ukraine mipi pawl nih dakaw kan thih zong ah a poi lo kan nun ah tiin dakaw nunnak thap in mipi nih an doh i an president bak nih hmai a kal i cu tikah cun ramleng ummi nih hin zuanhnawh lo awk ṭha kan si lo. Cucaah ai ramdang bawmhnak zong cu zeimawzat kan hal lai. Asinain a biapi bikmi cu kanmah kha kan si. CDF Hakha a ṭhawn a hau. CDF Hakha a ṭhawn lawnglawng ah khan Washington DC seh a dangdang hna nih khan an kan zuanhnawh lai. Mah tu kha cu kan philh lo ah a ṭha. Se kan lawm bak. E CDF se vun ti CDF Hakha Hakha CDF kan ralkap hna keimah pumpak cu ka zumh ngai hna. Ka seihchia ngai mi hna an si timi te zong kha karlak vun chim ka duh. I kan hnu zong kan ka ti mi cu hika kan live in ka chim mi cu atu ah Ukraine khi tampi million million in zeitin ti lai thi cu kan ṭih cio i te tam deuh cu refugee kal awk ko asinain ka ram caah tiah tlik bak loin a domi mipi kha tampi an um ve. I an zapi tli hna selaw a dih cang ko cu. Ral ṭhami hna a tli ve lomi hna tu nizan zong maw si ka zoh i an min timi pakhat nu min timi nu kha a thi ral kahnak in te minthang zong tampi an i tel ko i tlimi tampi zong an um ko lai na ti ral ṭhami hna atu zong CDF zong kan hnu le an ka timi cu Hakha mino tampi lakin 35% hrawng hi kan si ti an ka ti. Ka chim duhmi cu nu le pa sinah ṭha te um khawh si ko. Ho nih i hnek le i fial si lo. Asinain ram dawtnak he nungak tlangval tete mino tein sina tein ram dawtnak he nunnak bak a pe mi si hna i an cung zong ka lawm timi zong kha vun chim ka duh i ramleng zong le nihin ni tiang kan dirpi hna tha kan pe hna i zuam chin lengmang ko seh timi te kha vun chim ka duh i atu nai kha chairman pa zaangfahnak tein comment tete kha vun lang pa i din lo sang khin vun ka thok piak lo zaangfahnak tein phaisa tu zan rak rawng mi hna kha nangmah nih vun ka chim piak ta law an min te kha vun ka piak ta hna tiah kan vun in sawm ṭhan. Usiang caan na van ka pek ṭhan caah tampi lawmhnak ka ngei. Caan karlak ah CDF Hakha caah phaisa kan kawlnak, rungtlang kan aunak phunkhat zong a si caah khan karlak tete ah update kha kan van tuah pah lengmang lai. CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah hin live in a kan zohtu hi a dang he tahchunh ahcun an tam tuk lem lo. Asinatein CDF Hakha tlang kan au fatin te hi thazaang a chuah i a kan dirkamhtu kan mipi hi an um zungzal timi te kha van chim ka duh. Cu chung in cun Pu Cung Nung Sang Hakha Dillo sang a ummi rak si i North Dakota ah khua a sa cuahmahmi si. Tlang kan au fatin te ngawt hi thazaang a kan chuahpiaktu si. Tuzan zongah dollar 200 na rak rawnmi tlamtling tein kan cohlan. Kan i lawm tuk timi te kha hika hmun van chim ka duh. Thazaang a kan chuahpiak zungzaltu na si caah khan hika hmun tein rianṭuantu upa nih cun kan theih ko. Tei na maknak cungah Bawipa tu nih lunun ngandamnak an pe ko seh timi kha van chim ka duh. Cun a pahnihnak ah North Dakota khuasa ṭhiamṭhiam Pu Van Neih Thang Hakha Dillo sang ṭhiamṭhiam nih dollar 200 na rak rawn ṭhan. Nangmah zong tlang kan au fatin ngawt in thazaang a kan chuahpiaktu nan si. Hawi hlei in a hmumi a ngeimi zong nan si lem lai lo. Sihmanhsehlaw kan khualipi dirkamhnak hnga ding caah thazaang a kan chuahpiak zungzaltu nan si i nan ṭuan nan kawhawlnak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha hika hmun ah van chim ka duh. Cun a pathumnak ah na khua le na sang ti bantuk ka van theih lo caah khan na min na min in ka van chim ko lai i Hniar Thawng nih dollar 100 na van kan kuatmi zong tlamtling tein kan cohlan timi te kha atu ah van chim ka duh i kan i lawm tuk na ṭuan kawlnak tu ah Bawipa nih hlawhtlinnak an pe hram seh. Cun tuzan i a van tuzan i a van thlami chungin Cung En Khil Teng timi hi tlang kan au fatin te thazaang a rak kan chuahpiaktu na si i pumpak lawng si loin hawi le kom he hmunkhat te ah thazaang na rak chuah i tuzan ah hika i Indi khuasa hawikom rual hna nih Ṭhamung 100, Penglian 100, Zathang 100, Tluangbawi 100 cun Siang H tiah aa ṭial i a dang khi cu a lang kho ti lo. Mah nih dollar 100 nan rak rawnmi a zapi in dollar 500 cu tlamtling tein kan cohlan. Kan i lawm tuk timi te zong kha hika mun van chim ka duh i nan ṭuan nan kawhawlnak tu ah Bawipa tu nih nan retheihnak in theihpiak hram hna seh, hlawhtlinnak an pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. A donghnak bik ah van chim ka duhmi cu Hakha ah hin minung thong 40 luklak khua kan saknak a si i cu chungah cun Pathian nih a kan zaangfah i kan Chin miphun chungin Zophei kan unau hi inn ṭha lo ṭha a kan ngeihpiaktu cun Hakha khuasa ahcun kuattit sang tiah kan auh i tlangbo sang le cun Chin Usi hrawnghrang le Kohti kun hrawnghrang hi cu Zophei kan unau hna nih inn ṭha lo ṭha na kan sakpiak. Cucaah CDF Hakha dirkamhnak hnga ding ca zongah hin Hakha inn tung a dermi Zophei kan unau hna nih biatak tein na kan dirkamhmi kan hmuh tikah nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Atu zong kha hika hmun ah Zephai khuami a si natein Thang Er timi Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah dollar 300 na van rawnmi zong kha atu kha kan van hmuh. Kan i lawm tuk Bawipa tu nih na thinlung ruahnak, na chaw le na va na pekmi cungah a let zan thlaw in chuah hram ko seh timi te zong kha van chim ka duh. Cun atu i Syracuse i khua a sami New York i New York State Syracuse khua i khua a sami Hakha khualun Uk Lian Thawng le an nu Cer Tin Ṭial nih Hakha dirkamhnak hnga ding caah tiin dollar 200 nan rak rawnmi zong kha tlamtling tein kan hmuh timi te kha hika hmun in van chim van langhter ka duh i a lamkip in hiti bantuk thazaang nan rak chuahmi hi atu rianṭuantu upa hna zong nih kan thei camcin lai lo natein nan tuahmi thil ṭha dothlennak tuanbia nan ṭialmi cungah Bawipa tu nih thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha van chim ka duh. A donghnak bik ah Usiang biahalnak te nan van langhtermi kha kan i lawm tuk. CDF Hakha cawl chungin van leh ka van duhmi cu atu Laitlang i ummi CDF phu vialte lakah hin ral aa tu bikmi hi CDF Hakha kan si ti hi ti usulaw kan pelh men lai lo tiah ka ruat. Sihmanhsehlaw khualipi kan si tikah ralkap cuzat cu an thi, an lo kan naule nih an kah hna ti bantuk thawngpang kan thanh a si si ah khan cun atu ah hin thlachiat a ruat bak lomi hna nih khi zei kan ti lai kan khualipi ah hin ningcang lo tuk in inn le lo khanghnak siseh mipi cungah fahnak an tlunter lai kan ti caah khan media zong a si khawh tawk tein zaangfah kan nawl hna i makha kan chim bal lo. Sihmanhsehlaw atu ah hin kahnak hi Hakha CDF tluk in a ummi Mindat khi zapi zaran nih an theih lengmang hna natein Mindatnak hmanh in aa kap deuhmi Hakha CDF an si. I tunai na van halmi kong he pehtlai in van chim ka duhmi cu chim lo awk a chim tiah an ti sual cun van ka ngaithiam ko hna sehlaw Lai lei zong nih atu ah hin ke bak in hin ralkap pawl nih hin zeidah an i timh i zeidah an ṭuan timi theih a har ngaingai. Sihmanhsehlaw khualipi a si bantuk in Chinram hi cu a kan ral taktak caah hin motor zong an kal ngam lo, cun ṭheng zong an kal ngam lo, raltuknak ṭheng ti bantuk zong an kal ngam lo caah zen le kuang meithal hriamnam nganpi pi an i tlaih i minung 150 ring lo hi Kankaw lam ah ke bak in an kal ti si. Ralring taktak in an kal. Cucu CDF Hakha kan nau le nih ceilak an kah hna i tu hi an i kah cuahmah lio si. Kanmah lei chun anmah lei zan a khan an i kap cuahmah timi te kha pakhat van chim ka duh. Kankaw lam ah cun sak loklung le sakta karlak zong ah hin ralkap hi ke bak in hriamnam ngan an i ken i kuan tampi an i ken i minung 50 ring lo an kal cuahmah. Cu zong cu CDF Hakha kan naule nih an kah hna i cuka hmun ah cun atu hi kahdohnak um cuahmah. Cun a dangdang hmun dang ka dang tete zongah kahnak tete hi a um lengmang. A ni fatin nawn, a zan fatin nawn hin a kap lengmang. Cucaah cun mipi a kan zohtu nan sinah van chim ka duhmi cu phaisa thazaang in kan chuah pinah cun zen le kuan in kan doh hna pinah hin minung nih kan tuah khawhmi pinah Bawipa hi rak i phuang sehlaw kan thlacamnak in kan ralkap hna hi dirkamh hna usih law an him lawng si loin teinak an hmuh nakhnga ding caah thlacamnak in ṭang hna usih timi te zong kha hika hmun ah van chim ka duh i comment i na kan halmi chung in leh awk a ṭhami tete cu kan van in leh pah hna lai timi zong kha hika hmun in van chim ka duh. Nan chawva, nan thazaang nan chuah thla na kan campiakmi hi CDF Hakha kan ralkap hna caah hmual a ngei ṭhahnem tuk timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Tampi ka lawm. Siseh kan lawm taktak si se tam ngai kan zohtu hna chungin phaisa nan rak ruahmi kan hmuh. Hi a tangmi caan zong khan caan tampi um rih. Hika in zil peknak kha kan langhter ko i kan screen tanglei tiah khan aa chok lengmang mi khi si 704 794 7628 timi tiah khan pek khawh peng si ko timi te kha vun chim ka duh. Zil dollar 50 100 ti bantuk kha man nei tuk kan ralkap hna ca timi te kha vun chim ka duh. Keimah sin zong tu kha min lo chairman pa min lo tiah rak tial te ko min lo tiah dollar 50 rak chem min um timi te zong kha karlak te vun bet ka duh mi si. Dollar Kan i man lawm chan tuk, kan i lawm tuk. Siseh siseh. Cun atu nai hniar thawng na timi kha a khua zei phai si timi te zong kha vun chim chih ka duh. Siseh kan i lawm. E atu cu kan kan u Zo Tung ma ka vun hal ṭhan lai. Atu nai na vun chimmi te ah khan na vun telh i mai na vun telhmi cu zei si kan ti ahcun atu nai bawmhnak phaisa tiah na kan chimh lengmang mi million 136 ah khan atu i kan lai zei kan ti lai kan buaipi ngaimi Burma Act timi te mah ah khan aa tel lo a dang te a si budget chung i si na vun ti caah khan kan hnu le hika kan show zong kan live zong ah hin Kachin nu te kan fanu te jan jan timi te kha kan rak sawm bal i Burma Act timi hi zeitluk in a mipi sinah lut selaw kal selaw petition hna rak tuah cio hna selaw min rak thu cio hna selaw timi kha a kan duhpi ngaingai sawm na kan sawm bal cang i mah hi ta nangmah dirhmun in na hnabei a sei maw zeitluk dah aa thawn cang maw? Cun a tangmi karlak hin tah Laimi kan i tel ve nak hi tah na lungkhan si ma zei bantuk dah? Keimah i ka rak timi hna cu a hlan ah khan Florida mi Laimi le Indiana mi Laimi pawl red state ummi pawl he rak ṭang deuh tuah u tiah zong ka rak ti len i Maryland cu special kan si cang blue kan si cang i kan pa le pawl khan i zuam ngai ko chim hau lo si. red state le mi pawl kha rak ṭang cio tiah zong kha rak ti len i mah kong he pehtlai in tah atu lio kan dirhmun te bantuk update awk ṭhami um ma zaangfahnak tein. Atu i million 136 kha cu ka chim bantuk khan America US acozah pi kum khat a budget chungah khan an tenhmi kha si. Tahchunhnak ah Khrihfabu nih kum khat ca budget kan suai cu mu. Cun mi sin ah zeidah kal lai, mino zeidah si lai, zei pastor la kha zeidah si lai kum khat ca budget kan suaimi bantuk US i a budget pi kum thong hnih le kum hnih chungah khan an kan tenhmi kha a si. Cucu zeitik ah dah a dong lai ti si ahcun atu September thla dih tukum kum thong hnih le kum 20 le kum hnih in a dong cang lai thla sarih lawnglawng tang hei ti ko usih. Mah hnu ah khin kum thong hnih le kum thum budget a ra ṭhan te lai i kha tikah khin atu nak in tam deuh an kan pek ding ah khan DC ah khan chim khawh hau timi kha vun chap ka duh. I atu Burma Act of 2021 timi cu atu i US i budget chungpi ah khan aa telmi a si lo. A dang tein vei ah bawm u sih ti kha si ko. Atu na chim bantuk kanmah Maryland i kan Senator Ben Cardin nih khan a chuahpi mi a si. A chuahpi i Senate nih an pass hau. Cun Senate cu zakhat an um cu mu. State 50 kan um i state pakhat ah pahnih i milu cungah hngat lo. Cucaah minung zakhat nih khan an min an thut a hau, kan duh an ti hau. Sinain atu kha cu a chuahpi mi kha si ko caah khan a toinak in cun mirang anmah i politics lei biafang ahcun bill ti an ti i kannih i kan hman tawnmi agenda hei ti ko usih. Hi biatung dirhmi kha si. An duh si ahcun zahnih lengpi cu a tlawm tuk. A tam deuh siseh, zili zinga siseh an ti khawh. An zu a tam tuk an ti khawh. Mah kha kha si. Nihin ni tiang ah hin Senate ah hin cun atu na timi red state na timi kha khan hna kha ve hi chim ko selaw khi i bawt tu kha si lo i mu thazang chuak kan herh deuh nak kha mah kha Republican state deuh simi Republican senator nih a hung hmanh min thu rih lo tu tiang hi anmah Democrat lei ti ko cu a thumi kan tam. Cun House of Representative an ti 435 an um i hi tu han cun Republican zong nih tam lak te nih min an thu cang. Cu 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 lawmh awk ngai si. I atu Kachin nu nih kanmah le state cio a biapi timi kha a hman ngaingai mi kha si. A hman ngaingai mi si. Kanmah le tahchunhnak ah nai ah khan Nebraska ka va kal i Nebraska i upa hna le pastor te hruainak in Nebraska i senator i Bensek kan ton. Kha min thu ve kan ti. Cun khat khin Indiana ah lebang ahcun Laimi tamnak si atu tiang ah hin Indiana i senator Todd Young le Todd Young nih min a thu rih lo, a dang pakhat zong min an thu rih lo. House ah hin Indiana ah khin vei ah pariat an pakua man um pariat mah chungah khan minung pahnih lawnglawng nih min an thu rih. Cucaah a biapi ngaingaimi cu atu lio te ah hin kanmah le umnak state cio ah khan cawl kha a hau. Kanmah le state i senators le House of Representatives hna nih khan min an thut kha hau. I Washington DC chim lengmang kha sullam an ngei lo, an ngei tuk lo. Cucaah cu zong ahcun atu hi Burma Advocacy Group tiah an ti i mah cu American Baptist Church US nih a kan hruai. Mah ka cun kan i tel cio hna i Kachin he Karen he kan i tel cio hna. Khaka khan tu kha mah le senator le mah le congressman House of Representative pawl kha mah hna sinah khan min thu u timi kha tu hi signature campaign an kan tuahpi lio a si. Mah ah khan tuah kha hau. Cun min thut lawng kha a za lo. Anmah i an zung bak kha va kang hnawh i mah kha kha va thu ko tiah kha hau. Kha bantuk ah khan cun atu lio keimah zong ka lung um ngaingai mi tlawmpal te zong kanmah Chin Association Maryland in kan tuah pahmi cu kan fale kan nan biapi. University a kaimi hika college a kai cuahmah mi a dih ka te nannih cu Mirang holh nan thiam nan tlaih khawh colh. Nanmah nih khan Senate Senator thengmang kha hau lo. Tahchunhnak ah Senator Todd Young cu Indiana a si. Amah thengmang kha hau lo. Amah a kuttang i staff pawl kha amah sin a ṭuanmi hna sinah khan hitihin dakaw kan herh kan ram hi a rawk tuk cang dakaw ti kha hau. Cucaah I Burma Act of 2021 pi hi mah pi hi a tlam a tlin si ah khan cun atu i million 220 na zong kha a tam deuh kho. I hika hin thazaang chuah cio kho. Atu ka chim bantuk khan Min Aung Hlaing cu a lamkip i kan doh a hau. Mu a biapi bikmi cu ram chung cawlcanghnak kha si i kanmah thazaang kan chuah a si. I atu i US bawmhnak kan timi zong cu ram chung ca ṭhiamṭhiam kha si. Atu i CDF ca si, CNA ca si, CDM ca si, ram chung ca ṭhiamṭhiam kha si. Cucaah cun hi bantuk kan va tuahmi kha mah kha kha ramleng ca tiah khan kan ruat sual lai si lo. Ram chung cawlcanghnak ca si, Min Aung Hlaing thlonghnak ca si. Siseh kan i lawm taktak si. I a hmasa i na vun chim ciami khan hriamtlaimi hna zong ti bakin an hriamnam cawknak tu si loin ti an rawl einak kha kan cawk khawh, an thum kan cawk khawh tampi mah hrimhrim kha thawngṭha tuk si ka rak ti len kan i lawm. Oh, a si cu chikkate mah ka zawn te kan chap rih ka duhmi cu mu. Hriam a tlaimi hna i an cawlcanghnak politics le an cawlcanghnak zung pawl an rianṭuannak caah kan bawmh hna lai timi a policy kha a biapi tuk. A biapi tuk hringhran. A phaisa nakin a policy pi kha a biapi tuk. Cucaah nihin ni kanmah hriamtlai i a cawlmi nunnak thapmi hna hi Washington DC US acozah nih hin an theihpi hna ti kha kha ti khawh kha si. A biapi tuk. A hlan bantuk si ti lo. Siseh kan i lawm tuk thawngṭha si thawngṭha tampi na kan chimh khawh i Ukraine hi vun i hrol hlah selaw ceino na kan bawmh ko lai tiah ka ruah i Ukraine khan tam tuk thazaang vun chuah i na chim bantuk khan tukum an budget cu luklak ah hin vun dih ko lai kum voi cu tam deuh zong ma kan suai piak te timi kha ruahchannak keimah zong kan nei ngai timi te kha vun tan ka duh. Cun hika hin si keimah nih lawmhnak te ka vun thanh lai i ka hin ka hrelmi cun chairman pa nih ka bawm te selaw Siang Cung Cin CDF Hakha dirkamnak ca zakhat na rak kuatmi kan hmuh kan i lawm tuk timi te kha vun chim ka duh Siang Cung Cin. Cun hi kan leng lengsing ummi khuasami Van Than Luai Za Thang Van Than Luai Van Than Luai Za Thang nih Hakha Cawbuk CDF kan ralkap hna ca ti zakhat na rak rawnmi kan hmuh ko timi te kha lawmhnak kan lak te vun chim ka duh. Bawipa nih thlua in chuak ko in kawl holnak ah hmailei zong ah rak kan telpi peng rih ko timi te kha vun chim ka duh. Atu cu si kan biaruahnak sau e mawi caan ka vun pek lai e second song na vun sak lai na vun sak hlan te biahalnak vun tuah ka duh e Laitlang na chuahnak sau na chuah taknak kum zat si cang timi te khan vun chim awk tha ma Laitlang Hakha na chuah taknak sau cang. Kum thong nih le kum 12 ah khan si. Kum 12 cu sau ngaingai cang. Hakha ta na ngai ma? Ah, ka ngai bak ko. Ka ngai tuk han ta. A ruang cu Hakha cu kan ngakchiat te ka ṭannak si. Nawi hrawng kan ngakchiat lio cu Nawi hrawng ah khin ngahring dawi kan rak kal lengmang nak si. Ma cun tlawmpal kan upat deuh khan Timit hrawnghrang kha Cangpuai di i kan nih kan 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 khaan pawl a khaan ning in tiva kan kal hna lai hei ti bantuk. Ma cucun Timit lam i zeidah si cu ṭaceu lungdonh hrawnghrang i theihmung kan bar kha ka ngai bik ko. Oh, siseh, siseh. Laitlang te ca dawh bak ngeih ngeih awk tampi ve te ko. Si. Ta ta kan i lawm. I second song hi ta ram hla mai si lai ma Pathian la mai si lai ma love song te si lai tu he na timmi he. Ram hla ṭhiamṭhiam sa ko. A ruang cu tu hi Vaurawng si zong ah cun atu kanmah Rungtlang Authawng si zong ah mah bantuk ram ca i mah zung thlah live thlahmi he tam deuh cu ram hla deuh lawng te khan sa i tuzaan zong kei zong a pahnih ning tein ram hla kaa tim ko. Siseh, siseh kan i lawm. Hmailei ahcun keimah pumpak request tuah si loin keimah pumpak cu her cu love song zong her kan sak piak ko a ngah ko timi te zong kha hmailei kan sawm hnga ding caah khan te vun chim ka duh. I Covid Covid a kan tlak cuahmah ko zong khan a um in um cuahmah ko a mi zei kan ti lai mi sawm awk zong rem rih lo e ṭihnung pai kan ti ko bu zong khan i um ṭhiamṭhiam ko. Cun atu CDF zong ah khan nai ah khan meithal he zei he kan nau le hna post mi hna kha ka hmuh hna i kei chim duhmi cu minung cu kan nun ko le kan dam ko ahcun dawtnak he aa ṭhen kho lomi kan si ti. Nangmah si zong hmailei sang hnga ding si zong ah ramhla he love song he Pathian hla he kem kho si ko timi te kha vun chim ka duh siseh hla kan ngai hna lai kan i lawm. Sinak Lairam law kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e. Lungfahnak zual chim unau hna, chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le val hna Hnam ruangmang tawn mu. Hophun nih pen hna hna seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Sinak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlai hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Nan chuahtak Lairam ho nih pen lai kan ruah zawn ah e. Lungfahnak zual chin mu unau hna, chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le val hna hnam ruangmang tawn mu. Hophun nih pen hna hna seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Phun ṭian lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu le le val hna hnam ruangmang tawn mu. Aho phun nih pen hna hna seh thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilven lai. Ka lawm. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk hringhran. Hla tha tuk si. Hmailei zong khan kan sak piak lengmang ṭhan te lai timi te kha ka vun ten ka duh cun um se ka chim bantuk khan hmailei cu hla dangdang deuh te zong khan kan thim piak chih te lai timi te kha vun chim chih ka duhmi se ka lawm. I um hika hin lawmhnak kha ka vun thanh ta lai thanh ka vun in ngaih pa ngaimi cu hika hin pastor bak si ve mi Atlanta i ummi Reverend Timothy Tinkham nih dollar 100 na rak kan hlut caah CDF kan nau le CDF kan ralkap Hakha hna ca na rak na rak ruanmi kan hmuh kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. A hleice in Laimi hi pastor hna hi kan i dawt hna kan ti le cu te kan i upatmi hna an si. Tutan dothlennak hin pastor te tak tein zei kan ti lai hmai na kan hmai ah na kan kalpiak biakinn zong sermon nan tel online zong ah CDF zei kan ti lai nan ṭanhnak tete nan ṭial te khin kan thar um tuk timi kha hika in Reverend Timothy Tin Kham a si ah cun a dangdang pastor hna sin zong keimah pumpak kha chim ka duh. Zeitluk tiang in dah pastor hna hi member hna nih an bochan hna ti ahcun nan theih ding ah vun chim ka duhmi cu kan hnulei kum sau nun pi ah khan Khrihfabu ah hin a bawipa nawn men um an te. Mah ahcun pastor pa hi an Khrihfa pa nih ṭan tuk i ka pastor cu keimah ka pastor hi cu tin te hell man ah hin kal selaw ka zulh lai tin te mah cun member hna nih hin pastor hna hi kan i upat hna kan i ṭanh hna kan i zulh hna timi te kha vun chim ka duh i tutan ah kan pa le hleicen Pathian rianṭuantu hna nih kan dirpi ca hin kan tha zong um khun timi te kha karlak khan vun tan ka duhmi si kan i lawm. Hi atu cu kan u Tum Hmung te kha biachim ding ah pakhat te ka vun in sawm lai i atu bantuk in kannih Rungtlang au thawng i kan target cu number one ah ramchung ramleng ummi hna Hakha khuasa sia Hakha peng vialte an si ahcun tunai kan vun chim bantuk in Laimi ka dangdang cio si zong ah khan hika hin Hakha CDF support mi hna rian kan ṭuan ko kan um ko timi theihnak ca hin kan i timhmi hi a ngan bik si. Cu rual rual in zeidah cang kan ti ahcun ramtang ummi CDF kan naule hna khi internet access an nei. An neih tikah hi zarhkhat i voi hnih kan thlahmi te an rak ngai lengmang. An rak ngai feedback khi um peng. Keimah pumpak khi zengte feedback a rak lut peng i a caan ahcun a usiang kan thazaang tlawmpal te a vun zor caan ah anih bia chimmi te nih tha kan pek hei ti bantuk anih nih bia chimmi te nih kan tha kan pek hei ti bantuk hi um. Cun cu bantuk ṭhiamṭhiam in ram chung i ram chung tiah ramleng kip in ram kip i rianṭuantu hna zong kha an rak um ve hna i kha bantuk hika i kan u le pawl kan far le tete hna si zongah bia nan chimmi tete kha minung cu kan pum aa dan bantukin kan biachim khi aa dang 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 cio in a rak chuak lengmang ve ti khin thazaang tampi si. Mah caah khan keimah nih ka vun duh ngaimi cu kan nau le a hleice in atu ah Hakha kan nau le hi hmun thum ah ral an tu cuahmah mi an si i nikhat ma nihnih ma pehtlai hna khin ral an tu i tlawmpal te vun chap ka duhmi cu kan hnulei hna kha zan thum pehtlai bak i ruah ei lo ra kan tu an te ma kha a zei kan te lai Pathian khuakhan te si ma kha ral tuk hlan te khan energy bar te kha kan rak kuat hna India lei in mah ti bak kha um hlah seh kan buh si dih lai an ti hei chim duhmi cu tu zong ral an tu i ni ziazidan va tuk te lai tuzan kan biaruah hen ngai kho men lo cheu khan i cun sinatein thaizing kip tu ah an i dinh caan ah khan an ngai te lai. Mah caah cun hika hin a hmasa bik ah kan u Pu Zo Tum Hua ka vun sawm lai i CDF ralkap ca thapeknak cun Momoy zong kha a chim kar ah khan aa tim ve lai. Na thiam tawk in kan nau le thapeknak ti kha rak kan chim piak kho lo mah kha thazaang tampi si timi kha atunai kan chim bantuk in lamkip in phaisa lawng si lo bia le hla zong rak biapi minung cu thlacam piaknak zong biapi phunphun in a biapi ca khan kan nau le thapeknak CDF kan ralkap hna thapeknak ding ca khan Pu Zo Tum Hmung kha nangmah ka vun sawm ta ka lawm. Voi kha mamoi kha chim hmasa selaw a ṭha lai maw? Keimah cu na ka chimter lengmang ko cang i. Siseh, a ṭha ko, ṭha ko. Mamoi zong ṭha ko. Mamoi sin nangmah an hoih. Lady first. Sia cun ka ka pa Zo-tum Hmung nih a vun chim lio hrawnghrang ka vun i ruat pah lai ka ti nain a vun ka hoih i chim lo awk ṭha ti lo ka thiam tawk le ka si khawh tawk khan kai chim ko lai i hmasa bik ah atu bantuk in tuan deuh ka chim bantuk khan Hakha CDF caah tiah kan ram caah keimah le ka si ka santlaihnak lei tein te ka vun i tel khawh ve caah hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun nolh ṭhan ka duh i atu ah CDF kan kan paralṭha pawl nan lungdong hlah u, hmai ah fong chin ko u timi te kha vun chim ka duh i nihin nak khan kan pa simi Daniel Sakhong nih a Facebook i a post mi ka vun uar ngaimi te kha mah tein khan thapek nak te vun vun chim ka duhmi cu a ṭialmi cu atu bantuk nihin bantuk in hin Laimi kan ṭhawn le kan lung aa rual le ral nih an kan ṭih hi a um bal lo ee tiah a ti. A si taktak mi zong si ka uar ngaite. Mah te kha philh hlah u law hika lei hin kan nih ram thumnak ummi nih kanmah nih kan si khawh tawknak lei in ngeih le chiah chawva lei in heh tiah atu bantuk hin kan tei hlan lo kan au ve lai i nan lungṭhul hlah u, nan thader hlah hrimhrim hlah u. Kan hmaikal nan si. Pathian nih aan kilven hrimhrim hna lai i nan thisen le nan nunnak nan peknak nan thazaang vialte nan caan nan pekmi vialte hi Pathian nih a lak a siter hrimhrim lai lo i atu Rungtlang au thawng in kan tlangtar te kan tei lai timi kha kan tei hrimhrim ko lai timi te kha Pathian min zong in ka chim ngam zapi hmai zong ah ka chim ngam i cun atu mati tuzan bantuk in ka vun i tel ve tikah ka lungtho tuk i ka lung ah vun chuakmi cu a hlan ah khan U Bawi nih ka hin Ku Deni Bawi nih khan CDF ca zong ah na tho bal lo eh a ka ti ka rak thawh ko i mah hlan ah khan kei hi online business te thil puan a zuar ve mi ka si i a thok ka te ah khan nikum hrawnghrang ah khan ka si khawh tawk te mah thil ka zuar mi chung in khan ka rak i tel. Cun a karlak tete zong ah tampi si lo nain kan si khawh tawk American cu nan theih bangin bill he aa ṭhen lomi kan si. A hleihluat ti ahcun a um bak lo. Naite kan ni pakhat nih a ka timi cu pawreh bak hi kan hau. Hakha CDF ca hin ka paw bak ka reh i zarhkhat ah zathum ka pek hrimhrim lai tiah kaa kam a ka ti. Ka lung chungah ka vun ruahmi cu aa ya kan nih zong ya mah bantuk lungput hi kan ngeih cio ve ding pei si cu kan ram caah atu i kan si khawh tawk kan i tel lo ahcun a caan nih a kan liamtak sual lai. Kan tel kan duh zongah tel khawh lo caan a phan te lai i a caan atu hi a caan lio te si. Mah caah cun i tel hna usih. Hakha CDF kan ralṭha pawl nan lung ṭhul hlah u. Cun tuzaan mipi hmai zongah vun i kam ka duhmi cu atu ka thil atu a ra laimi live in thil ka zuarmi zong hi Hakha CDF ca bak ah 50-50 ka hlut lai tiah bia ka kam he tampi nan ka cawknak lai zong kha thazaang nan ka peknak lai zong kha ka hin forhfial chih kan duh hna. Ma cucu thapeknak selaw lunglawmnak tampi ka ngei ka lawm. Siseh kan i lawm tuk kha a ngaimi vialte kha mamawi live in thil zuar keimah zong na thil zuar man cu ka theih bal tung lo keimah zong ka rin cawk ve te lai i Usiang caan karlak ah kan hnu lei caan a sau deuh ko lai natein kan hnu lei i na chimmi te kha tuzaan live ah hin vun in chalh ta ka duhmi te um ma cu zei na si tiah cun thil zuar kong si ma Oh sila thil zuar kong si ko la Aho nih post mi ka lungtling ka lungtling ngai e la US Laimi ramthumnak phan mi kan vei pawl kan Lainu pawl hi an bizu khat in Lai thil tampi an ngei dollar a zaza di in an i cawk e na ti a hmaan ko sana tein khan kei thil zuar ka si ve tikah khan hika lei kan business a ngeimi thil zuartu zapi aiawh in vun chim ve ka duhmi cu mah bantuk tete thil kan zuarnak thawng in khan CDF ca kan ti CDM ca kan ti kan i tel khawh ve nak kha si i mah te kha mah kha adjust tuah hau adjust tuah hau ka timi adjust tuah hau si cawk kan cawk i CDF ah khan atu Hakha CDF thlakhat ah zakhat te thawh kan timi si. Tahchunhnak ah tu khi Indiana lawng hmanh khin Hakha khi thong thum thong li leng kan um ti si. Atu bantukin atu nai kha kan chairman pa nih khan kan thawhmi vialte kha vun chim te khan kum thlakhat ah hin thong 30 atu tutan ah vun than mi kha 30 matling matling law lawng si. A tlawm bik ah thong 50 le tingkhat karlak khi chuak ding kan i timhmi si. Kei chim ning mi cu rian ṭuan kho nih cun ni khat thlaw ti khi tlawm bik ah kan halmi hna si ti. Thil zong cawk ding asinain thawh zong thawh ve ding timi ti kha thil zong cu dawh tein nan hruk lai thuam phun phun tu lamang cun vun ṭhi tiah daw ngai ka ti. Keimah zong hi a caan a caan a si lo lai pun kha ka ei pa lamang ṭhi hna man ka or kei cu ka uar ngai ko sinain thil zong cawk ding thawh zong thawh ding timi kha kan chim duhmi si timi te kha te ka lawm. Siseh siseh e kan i lawm tuk. Atu zong ah cun na zuar nang nangmah le bang cu hleice na zuarmi vialte kha na kan hlut lai ca khan na zuarmi chungin vialte si lo tampi A miak vialte kan hlut hna lai. Aw tha tuk ning ca kan keimah hrim na zuar kan bawmh lai ma tuk cu kan i lawm. Siseh kan u Pu Zo Tung Mung kha nangmah kan pe piak ning kan sawm. Ah, Mamoi kha aho nu tiah kan i auh lai? Cucu nu tiah auh khawh ka si. Cucung nu maw? Aw, na chim hnga dingmi a theimi ka lo te. Si. Hei ah, Atu fa panga ka ngei na ti si lo ma kha? Pathum si fapa pahnih le fanu pakhat. Okay. Ka fanu hniang te hi thlanga si ni zan ti ni ah thlanga tling nuk ling si. Fa pathum a ngeimi nih khabia kha a chim i, i zeidah na ka theihter ti si ahcun Cung Cung nu a luan ciami kum ruk kum sarih ah hrawng ah khan Washington DC i Kawlram i embassy ah khin protest Kachin nih khan an va tuah. Mah ka cun ka kal ve. Pu Siang Kung naa tel ve ko rua ka ti e. E pakhat nu te Kachin nu te kha nih kha ziah khoika na rat ka ti Florida a ka ti maw vei Texas a ka ti dik ziah lam hlapi na rat ka ti ah kei cu zeihmanh tuah khomi ka ngei lo ee hika i Tanzung hmai te i sanda va piah hi ka tuah khomi si ee a ka ti. Mah bia te cu a phil in ka phil kho lo i Cungcung nu fa pathum a ngeimi nih tuzan ah na bia kha vei philh philh cu kan va philh te ko lai. Zeitindah kan i cinken kho zungzal lai mu. Sinain kan hnathlam ahcun a cuang pah lengmang lai ti kha tuzan ngai vialte zong nih khan rak kan theipi law ti ka duh. CDF Hakha caah cun kei zeidah ka chim khawhmi um lai? Kei cu amah ralkap uknak hi ka tuaktan ve lengmang tikah hin meithal bak i tuk a hau ko. Ti kha ka pawm. NCA minthut zong hi kei cu ka pawm lo cu. Kachin Kachin an dirhmun ka zoh. Atu AA zong a dangdang zong kha Thailand ah kum nga reng lo kum ka zoh tikah khin khi U Ting Sing a chan seh Daw Aung San Suu Kyi an chan seh seh law ralkap lengmang hi tawhtaitu hi an si ko i cucaah cun hi cu meithal thazaang ngeih lawnglawng hin pei hi pa hi thongh khawh a si lai hi ti kha kha kei ka rak hmuh tawnmi kha si. Cucu Kachin kan hawi le a cheukhat kan tawnmi nikhat zong nih hin kha bantuk hi an hmuh ning kha an kan chim ve tawn. Khakha si i atu i khatluk i thimnak um i an tei ko mi kha election kha an cohlan lo lawnglawng kha si loin daw hna an tlai thong an thlak atu ah khi cawl kho lo ding bak an tuah tikah khin vei an palh ngaingai ti khan ka ruat ko. Phundang a chim ahcun atu lio te hi ralkap i uknak hi thlongh ding caah atu lio hi caan ṭha si ti khan keimah ka hmuh ning si. I cuti kan tuah tikah khan hriamtlai lawnglawng kha mah kha a lam kha um. Cucaah kan khualipi simi kanmah Hakha kan fale kan naule hna nih atu bantukin nan nunnak bak nan thap i atu bantuk nan dir tikah hin kei cu kum khua le zongah upa lei kan si cang kan dam lonak zong nih a tlinh ti lo tikah zeidah ka chim lai ti hi a har ngai amah belte nan i pumpeknak cu vei ah kan i upat hna. A har ning cu khuatelei khuate fa ka si caah lothlo fa ka si tikah tiva hna ka kal ram hna ka riak tikah khin ramtang um a har ning cu zeimaw zat ka theih. Cucaah cun atu ei lo hna nan um caan um lai, riahnak aa rem lo caan zong um lai. Nan i kah lio le bang ahcun pasal vei ah a thi lai maw ka nung lai ti khan ummi khan nan si i ram ca pum ah pemi nan si i kan thinlung in cun vei kan in ṭanh tuk ko hna. Cun atu bantukin US ah hin kanmah Chin miphun hi thong 70 reng lo kan si. Khi Australia le Japan le a dangdang he cun kan ṭhahnem pah cang i tingkha hrawng kan si. Hi nih hin atu bantuk i tuzan i cungcung nu bantuk thinlung kha kan ngei khawh cio si ah khan cun vei nan nunnak tu cu kan in khamh kho hna lai lo. Meithal cu pe nan i tlai cu i amah belte nan hnu lei in tak tein thlacamnak he kan dir ko timi kha chim kan duh hna cun atu atu vawlei 21st century ah hin cun international politics a biapi tuk cang. Roto ne thaizing ah President Biden nih Taluk i President Siping dakaw a chawnh cang cu. Ukraine kong ah khatluk khan atu atu lio ah hin international politics kha khi a hlan bantuk i khi Kawlram kong ah Taluk le Russia nih dirkamh i zeihmanh holh kho lo bantuk a si ti lo. Naite ka chim bantuk khan US dollar million 136 nih a langhtermi kha US acozah nih hin Washington DC nih US acozah kan ti tikah khin President Biden lawnglawng si lo Congress nih min min an thut. Congress ah Democrat an i tel, Republican an tel. Anmah hnatlak nu i a rami a si tikah khan nan cawlcanghnak hi US nih a theih i US nih theih timi hi a biapi ngaingai mi a si. Cucaah cun nan thachia hrimhrim hlah seh. Atu tan ahhin cun nanmah thawng in vei ah kan tei hrimhrim lai ti kha kha zumhnak ka ngei. Siseh kan i lawm taktak seh. Um, Siadeni ta zaangfahnak tein uh, hika in Jojo nu siseh Cungcung nu na ti ma kha Jojo nu ti si Jojo ti si tu kha zei si zong kha theih kan thei thiam lo. Uh, moi moi siseh hika kan nu Zotum nu siseh van hal duh bi hna. Usiang tampi lawmhnak ka ngei. Uh, Ku Kima pa Pu Zo Tung Hmung hi a luanciami 2000 lonh hrawng in nihin ni tiang din thiam loin kan Chin miphun hna caah a si khawh tawk tein rian a ṭuanmi a si i a bik in US ah lungdai hnangam le sarem tein a ṭhudir kho dingmi dirhmun a dir na tein refugee harsa lak i khua a sami hna lakah India siseh, cu khawh ahcun hika hmun i Malaysia i ummi hna sinah siseh, a rak kan tlawng i re a kan theihpitu, kan chiat kan ṭhat a kan buaipitu a si i a cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi te kha van chim ka duh. Cun uh, Kuki pa kha van hal kan duhmi cu uh, atu zong kha The Burma Act kha biatak tein cawlcangh a si i mah package chung in khan zeimawzat zong cu hmuh a si lai tiah ruah a si caah khan makha ka theih lomi thil pakhat deadline um maw? Tukum hoi hna ah khan a zapi in pek dih ding a si maw asilo ahcun kum nga ca maw si hei ti bantuk tete kha ka theih khawh lomi si. Mah i rianṭuannak kong he pehtlai in khan kanmah i kan state cio i senator pawl le atu pawl sinah khan zeitluk in dah advocate tuah kan hau, zeitluk in dah kanmah nih push a herh ti bantuk tete hna pawl zong kha van kan chim kho te law timi te zong kha van chim ka duh. Cun Juju nu hi cu kan far kan nau bantukin ruahmi a si caah khan Usiang hi mihlun deuh na van thei hna i mithar deuh hi na theih lomi hna tampi an ummi lakah Juju nu hi kan Chin mi kan Chin mino lakah bochan taktak mi si. Tleicia mithi Sia Herh Lian i a ṭabe hin pawl an si hna. I Herh Lian a ṭialmi hla zong tampi a kan sakpiaktu si. Cun amah hrimhrim zong hi a si khawh tawk in kan ram le kan miphun caah thazaang a chuah zungzalmi si i naite ah ziah thazaang na chuah bal lo tiah ka timi kha khi a dang i ka timi kha si loin a mipum hrimhrim in aa thawh hau. Hi zeiruang ti si ahcun Halkha peng ah Senthang peng cu ram nga ram ngan bik le milu tam bik kan umnak hmun a si i amah hrimhrim hi aa thawh hau. Cun pasal ka ṭhit cang lai tiah a ruah tik zongah ahodah ṭhit te hnga tiah ka ruah lengmang i Hakha kek bak a ṭhit ve. Cucaah cun anmah hi midang Pasal ṭhit pasal ṭhit pasal ṭhit timi pasal a vat chim duhmi kha pasal a vat timi kha mu i mah zongah khan a pasal zong Hakha sit bak a si i kha ṭuanvo a ngei khun. Cun amah hi Usiang hi ti na van zoh tikah a suro phun in ruat hlah ani hi entrepreneur si mu kanmah kan Laimi mino lakah sipuayi a tuah vemi cun khuaruahnak a ngei bak vemi si ka zumh bakmi si. Mah caah cun Pathian nih damnak a pek a si si ahcun hmailei caan zongah thil tampi a kan ṭuanpiak khotu kan far a si caah khan hmailei kan rianṭuannak zongah thazaang a kan chuahpiak lai tiah ruahnak ka ngei. Atu Indiana zongah local in an cawl an caknak mu community in an cawl an caknak zong hin a si khawh tawk tein a nau a pawi pah bu in seh nau no he siseh a si khawh chung in aa tel zungzal mi kan far si timi te kha van chim ka duh i amah biahal ding khi cu ka ngei tuk lo. A cungah kan i lawm tuk timi tu kha ka van langhter duhmi si. Usiang zaangfahnak tein update ummi pakhat pahnih te ka van chim ta lai i lolo in caan na van ka pek lio ah mu. Mah kha atu zongah. Ceu Bik Tluang nih nih CDF Hakha dirkamhnak hnga ding caah dollar 100 na rak kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh timi kha hika hmun van chim ka duh. Cun phunchum timi in phunchum min in dollar 200 a rak lut i a petu hi Rolian nu ti si i Rolian kan kuatmi tlamtling tein kan cohlan timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh. Cun min lo ti si i a kuatu zong kha kan van theih ko caah khan min lo in dollar 100 na van kan kuatmi zong kha ṭha tein kan hmu kan i lawm tuk timi te zong kha nihin ni caan ah van chim ka duh chihmi te si. Cun biahalnak a van ummi te kha tunai kha zeitin na si cu? Sayama te van let ta ko. A ka halmi hi ka van fiang tuk lo. An halmi kha atu i Zokhua lei na kahmi kha ralkap nih kah hmasa mi si lo e nanmah CDF nih an kah an kah hmasa na an ti si ma te. A si. Zokhua he cu khawh cun Loklung le Sakta kong a karlak i a cangmi zong kha kanmah Hakha CDF nih kah hmasat bikmi si. Kan kah hmasa mi hna si timi te kha van chim ka duh. A ruang cu Anmah nih cun a kan kap hmasa ngam huaha lo. Cun kan van kah le hna cangka te khan a kan kah ṭhan lai ti an phan caah lenetci kan ti hriamnam ngan in kha he chet tiah an um hnga ma tiah ruah padam in khan tampi a kan kah i sinatein Pathian hi a ṭha. Kan ralkap hna hi Pathian nih a ven hna lawng si loin kannih cu sniper lo bakin Lai meithal he lamhla pipi in sa a kap khomi kan si. Kannih cu born shooter kan si. Kan chuah le cangka te bak khan a meithal kah thiammi an si. Keimah hmanh nih meithal ka tawng bal huaha lo natein meithal kah hi ka thiam ngai. Hi ka chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun kan nau le pawl hi Pathian nih a zaangfah hna i hika hmun in kan chim khawhmi hi rikhiah a ngeih caah khan atu hi CDF Hakha khi Lai lei i ummi ground nih an chim lomi kha kanmah nih hin van chim dih awk kha a ṭhat lo caah khan kan theih pahmi zong kha kan van chim ngam lo. Asihmanhsehlaw Pathian nih a kan zaangfah i tuzan lei tiang kan theihnak khan cun kannih kan ralkap pawl cu Pathian nih himnak a pek hna. Cun sihmanhsehlaw khatlei i ralkap pawl hna cu a thi a lomi le aa hliammi zong tampi an um ti kha kan theih. Asinain a ṭih a ciah kha ral tuk lio a si caah khan van theih khawh lo caah khan nan thlacamnak thawngin kan ralkap cu an him ko ti kha van chim ka duh tampi ka lawm. Atu nai kha biahalnak kha na vun neih ma ka nu kha vun leh awk um Kuki ma pa kha ka van halmi si. Oh. Vun le ta si Hello, kan leh lai maw? Min lo in dollar 100 na van kan kuatmi zong kha ṭha tein Siseh, a ngah cang. Eh, Siade nih buai na ka halmi na ka halmi na question hlan ah khan tlawmpal na chimmi kha kan Malaysia le kong ha kan cawlcangh ning tete kha tlawmpal cu vun chim ve ka duh. I rianṭuan tikah hin mah lawng ṭuan khawh a si lo. I bawm lutmat a hau i 20 a hau i Siabawi nang Malaysia na um lio ah i biatak tein na rak cawl i ka rak tlun lio zong ah nanmah kha mino nan si. Cun nan vivak zong ṭha, meeting zong nan ngei lo, Mirang holh zong nan ti kho i nanmah bantuk Malaysia i nan rak um ve kha kanmah kan ca zong ah khan thazaang tampi a si. Cun US nan phak hnu zong ah biatak tein nan cawl i hi tuzan zong hi pastor Khrihfabu ah pastor nangmah lawnglawng na si. Sinain hitihin zan fatin te Pu Siang he nan cawlmi ka hmuh tikah hin kaa lawm ngaingai ti kha nangmah na cung zong ka chim ka duh. Burma Act of 2021 tu kha cu atu ka chim bantuk khan Senator Ben Cardin nih khan khi a chuahpimi kha si i a ri um lo. I a biapimi tu cu tahchunhnak ah nanmah in nan senator North Carolina mu Tom Tillis kha nan ton cang kha mu amah i a staff kha a biapi ngaingai. Kha kha a tahchunhnak nang nang le bang cu North Carolina i Khrihfabu kip fonh ah dakaw Tukha lutlai man a si maw chungṭuan man a si ka thei ti lo lutlai ka na rak si ko rua te ka rua ti mu. I nanmah nih khan ṭha tein nanmah nan sin i ṭha thom ṭhili hna kha nan va chim khawh ah khan cun kha kha a biapi ngai ding si zeicahtiah anih kha upa a si cu. Zeicahtiah nannih i amah North Carolina i ummi nan si tikah khan vei in politics le biafang ah cu a constituents nan si cu. Biaknak lei thiam cun a member dakaw nan si cu. I a member a simi nih nan chimmi bia kha biapi ngai a chia. Zeicahtiah nanmah aiawhtu a si cu rianṭuantu. Cun a dang pakhat cu thimfung dakaw vote dakaw zeimawzat nan ngei ve cang cu. Vote pakhat te hmanh hi election a biapi tuk. Cucaah nannih kha leverage zong nan ngei, cun nanmah kha a chim kho ding khan an si. Cucaah cun atu i 220 million kan timi cu a duh ahcun a tlawm tuk a ti khawh. Nan hmuh ko hi ta hi US hi kan har kan har kan ti ko nai zo law ka ti kan i zan ti ni ma na ko million 800 a bawmh ko cu mu. Ngai te US cu US a panh lomi cu an tlawm te si. Taluk le Taluk hmanh na ko atu khi a trade pi khi kum khat kum khat ah hin ko vei 700 million 750 million reng lo ko si a tam taktak cu. Oh, mah kha si nanmah kha nan biapi. North Carolina a biapi, Iowa a biapi, Missouri a biapi, cun Kansas a biapi. I khe i conservative states pawl upa cun Florida an biapi tuk naite Chin National an tuah kha vei nih an senator nih kan ca a kuat hna i mah kha ka va ton bak ding a si. Kha hna Texas Ted Cruz mu kan nan thei tuk ko lai. Khata khin ummi nih khan nan vun cawl ah khan cun an zapi kha an cawl theng lo cu zakhat ning tiin minung upa deuh pali panga nih an vun cawl ah khan cun zeicahtiah US an tong thammi dawk a tam tuk cu an i pha zo hna lo i rian tete khan i phaw hna i kha i state pali panga hrawng kha ṭha tein nan ti khawh hna si ah khan cun kei cu Maryland Senator Ben Cardin zahnih le 20 a timi a tlawm tuk hi ti ula ti hmanh ka duh. A tlawm bik million 500 hrawng rak kan bawmh. Meithal na kan bawmh lo zong a poi lo. Phaisa na kan bawmh si ahcun lam tampi um ko. Kha nan ti lai i nanmah state cio khan nan biapi. Cun kan fale zong kha university a kaimi kha mah hna khan biapi ngai. Atu ka chim bantuk khan a budget i kum i kum khat a budget suaimi si loin amah i seher in a timi kha si caah khan kha bantuk cu vei ah zeitik caan poah ah khan an lungtlin kha a tuan lei paohpaoh si ah khan cun a ṭha chinchin. I a biapi mi tu cu atu ka ti bantuk khan North Carolina ummi nanmah nih khan nan senator ṭhawm ṭhi ka chim u. Florida ummi nih khan chim ve hlah seh mah khakha a ṭha bik rua tiah ka ruat. Cun cun pakhat te ka vun chap rih lai i atu tan i media nih 136 zong ah khin zoh u law cross border ei kha Thailand lei lawnglawng dakaw a kal a kal cu mu. Atu kan nih Indo Burma border area kong a chim lo cu khakha ṭha te chim hau. Cun atu Burma Act of 2021 zong ah hin voi kong Thailand kong chim, Bangladesh kong a chim, Kawlram kong chim. India kong chim lo cu. Cucaah mah zong kha chap a haumi cu a si. Zeicahtiah Thailand ramri lei cu refugee zong khi kum 20 lengpi an um cang caah khin Karen pawl an nunnak an thapnak sau tikah khin million million khi, khi tam tuk a pek cang hna. Cucaah cun kanmah India lei kha kan um ve dakaw timi kha chim a hau. Cun mi online dohnak zong hi India hi a biapi ngaimi kha si ve. Cucaah khi vun fun ṭham usih law mah le state cio ah cawl kha biapi i cun cu zong ah cun upa kha nan biapi bantukin kan fale tete college kaimi university kaimi hna kha an biapi ngai. Sai kan lawm tuk. Uh, Chairman update ding um ti ma? Last call. Pu Siang pan tunai ka van chim cang dik maw? Uh, update ding lawlaw si kha van um deuh rih lo. Uh, ka van chim cang rua tiah ka ruat i. 10:22 second ma sin alang Kan van hrelh mi tete um pingpang a si khan cun zarhpini zan tu ah ṭha deuh in kan van thanh ṭhan te lai timi kha mipi nan sinah van nawl le van chim ka duhmi si. Siseh, hika hin si Cibik Tluang nih Cibik Tluang nih nih CDF dirkamnak ca zakhat. na rak kuatmi cu kan hmuh timi te kha donghnak ah keimah nih ka vun chap lai te. Kan i lawm tuk timi tiangin lawmnak ka vun chim chap lai i tuzaan i rak kan zohmi hna nan zapi cu kan i lawm taktak si. Semhai le zong rak kan zoh peng ko. Cun comment zong kha zalong tein ṭial ko u. A poi lo sinatein comment dawh le comment ṭha cu kan duh ta ti. Thapeknak ti bantuk kha cu kan duh ngaimi si. Minung sinak ah comment ṭhalo hi cu kan duh lem lo timi tu kha vun chim ka duh i comment rak kan pemi te nan cungah kan i lawm. Cun ruahnak zong kan cheu bu timi te zong vun chim ka duh. Tu bantukin hi bantukin tuzaan kan biaruah tlamtlin khawhnak ding ca caan rak kan pemi Pu Zo Tum Hmung na cungah kan i lawm tuk. Hmailei zong hi bantukin zei kan ti lai topic kan ti lai ma hot mi issue deuh paoh cun kan i sawm te lai timi zong kha kan chimh cia. Cun mamawi tu kha cu se chim ha lo ni se tuzaan lawng in nangmah khan na sinak kha ka van theih deuh te khan te hmailei cu tam deuh nangmah kha na kan telpi ti ti zong mun chim chi ka duhmi si kan lawm tuk. Hi vial in tuzaan kan program cu kan ngol chung lai nan zapi in mangtha u chun tha u Bawipa nih chuan pe hna seh. Mangtha u kan i lawm.